Yo, kusefethu uve ufike xa ndizohlamba ke ngoku. Apho leyami. Ngawari. Kusaya busitya nerhewa. Kwakho elinye lona nyama. Olethi kushiyeka umlomo. Kawenze veni nona. Ya. Ne-USB eziyi-3 apha. Elisela wena. Thatha nje. Angiphe zona mfethu nje. 2. Kushiya nale for sure ye. Uba yileni entsweni. Hama ndiza kubamba noko ngezi mfethu ezweni. Ziwoshe izintswempu. Nikwe ezakho wena. Fuze uba ulisela futhi. A few moments later. Siwaxopha umshitha. Kohambe fethu ngifuna uhlamba. Hayi hayi uyakincinci mfethu. Akhontombi apha fonini ntoni? Hlamba ngondikhoyo usithi mfethu. Kwadlala umculo futhi.